Tu as déjà remarqué qu'on appelle l'humiliation de la maturité quand la peur serre la gorge? Tu réponds tout de suite, tu changes tes plans, tu ris de ce qui a fait mal, tout ça pour prouver que CE n'est pas de la dépendance. C'est de l'amour, bien sûr. Un amour qui accepte les retards, le silence, les excuses créatives, et ce peut être éternel. Tu t'adaptes tellement que tu deviens un meuble de la maison. Toujours là, toujours disponible, toujours en attente. Tu dis que c'est une phase. Tu dis que tu comprends. Tu dis que ça va pendant que tu négocies ta propre dignité en petites mensualités. Et le mieux, tu te sens encore évolué, moderne, flexible. Tu oublies juste un détail. Personne ne t'a demandé ça. Tu le fais parce que l'idée de dîner seul fait plus peur que de ravaler ton orgueil. Alors tu appelles ça des efforts, de la patience, un investissement émotionnel. Un investissement qui ne rapporte jamais, mais tu continues. Parce qu'être seul te paraît pire que de devenir petit. Tu excuses tout avec une telle facilité que c'est devenu une fonction à plein temps. Il disparaît pendant des heures et tu dis qu'il est occupé. Pendant des jours et tu dis que c'est compliqué. Pendant des semaines et tu dis que c'est intense. Tu apprends à déchiffrer le silence comme si c'était la langue officielle de la relation. Un vu à 23 heures devient un signe de vie. Un emoji devient de l'espoir. Un on verra devient un projet émotionnel. Et tu acceptes. Tu ajustes ton agenda. Tu ajustes tes attentes. Tu ajustes ton estime de toi. Tu annules un rendez-vous parce que, au cas où, cette fois, ça marcherait. Tu ris à une blague pas drôle parce que l'ambiance était bizarre. Tu es d'accord avec des choses que tu ne voulais pas parce que discuter fatigue et peut faire fuir. Tu deviens spécialiste pour tout comprendre, sauf l'évidence. Tu fais semblant de ne pas voir que c'est toujours toi qui engage la conversation, toujours toi qui t'excuse, toujours toi qui attends. Mais tranquille, c'est un partenariat. Moderne, mûr, tellement mûr que tu ravales à sec et tu remercies encore pour des miettes d'attention. Parce qu'au fond, attendre quelqu'un fait moins peur qu'admettre que tu es déjà seul. À un moment, ça cesse d'être un effort et ça devient une habitude étrange, celle de se rapetisser avant que quelqu'un ne parte. Tu ne demandes plus, tu acceptes, tu ne te plains pas, tu t'adaptes, tu deviens plus petit pour rentrer. Et tu appelles ça de la maturité, un choix conscient, un amour tranquille. Tranquille pour qui? Parce qu'en face, personne n'a eu besoin d'apprendre quoi que ce soit de nouveau, sauf toi. Tu apprends à parler moins, à vouloir moins, à attendre moins. Tu apprends à ne pas déranger, à ne pas réclamer, à ne pas exister trop. Et tu fais tout ça en souriant, parce que paraître bien dans ta peau demande moins d'efforts que d'admettre la peur. La peur simple et peu élégante d'être seul. L'ironie est là. Tu fais tout pour ne pas perdre quelqu'un. Et tu te perds peu à peu, sans scène, sans drame. Juste un silence un peu trop confortable pour celui qui n'en porte pas le poids. Peut-être que le problème n'a jamais été d'aimer trop. Aimer, c'est beau. Ce qui est étrange, c'est quand aimer devient une excuse pour tout accepter. Tu appelles ça de l'amour, mais ça ressemble surtout à de la peur bien formulée. La peur de rentrer chez toi sans message. La peur des week-ends trop longs. La peur d'un silence sans nom. Alors, tu te modèles, tu t'adaptes, tu te plies un peu plus, jusqu'à tenir dans l'espace qu'il reste. Le bon côté, tu apprends à supporter beaucoup de choses. Le côté dérangeant, c'est de réaliser que pour ne pas être seul, tu as accepté de devenir trop petit pour être vraiment vu.